1945 gate belai swnamnai. O Tipra Motha kebengnai borok husiya. Hai andolon cholinai. Hai andolon cholinai. Bubagra long live. YTF. Hai khe chuba cholinai. Chuba kotor cholinai. Patal Koina husiar. Husiar, husiar. Patal Koina husiar. Husiar, husiar. Rebati Mohan husiar. Husiar, husiar. BJP husiar. Skill kaisa mano lasiya. Husiar, husiar. Maharaja long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha sika kemane oro break. Long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. BWA long live. Bubagra long live. Tipra Motha kebengnai borok husiar. Hai Patal Koina hai hai. Patal Koina hai hai. Patal Koina hatao. Patal Koina hatao. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Are Rebati Mohan husiar. Husiar, husiar. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini bikro se bodol bodol phai bai de. Chwng kaisa mano kiriya. Kiriya, kiriya. Hambai chini media rokno, chwng joto bo siri tongo, chwng twmani tini bikhub misil ba protest rally ma khlai ha. Tini onek watwi bo waha, thik aboni karono chwng tabuk ektu time por late wngwi tha, aide khe etokhone chwng chini protest rally program no chwng complete khlai tongo. Hingkhe ade phano chwng twma hinsanai time late wng phano chwng joto baksa, kha baksa thansa khlaiwi chwng tini chwng sadoni prai 4ta, 4:30 dike rogo suru khlai ha protest rally. Tani protest rally hinkhe to chwng siwi tongo, chwng mobile o nugo, YouTube o nugo je video viral wngwi tongo je Bubagra no mane lachimwi rwngmani je opomanito khlaimani abo chwng ekdom manwi lamya, abo chwng sompurno siwi je abo Patal Koina ni chal hinwi siwi chwng. Seboni karono chwng joto tini YTF, TWF chwng joto baksa thansa khe chwng protest khlai ha. Chwng naiwi je bobiswt o jate jekuno party ni borok ba dol wngtho je Maharaja bo Tripura hani raja bono erokom opoman ta khlai tho hinwi chwng joto naio. Bobiswt o chwng joto bo Tiprasa se je Bubagra no opoman khlai tongnai bo bo Tiprasa se chwng naiwi erokom ta wngtho. Tasar chini Bubagra pho mathajak je kuno bini react ta khlai di hinwi, tani hinkhe to bo pho Tiprasa se, borok buji ya kho tabuk, borok hoito ekdin waile bujinai, tei borok upor kuno react ta khlai di, action ta khlai di, santo sisto bhabi tong di hinwi chini Bubagra sajak. Eke chwng bono kokhono chini Tiprasa rok, somosto Tripura hani bwsa rok bwkha duwi chwng tini mokol mwtwi klaiwi chwng tongwi ya wngwi chwng tini watwi wngphano chwng joto kha baksa khe ma o khali kha. Tani khe chini bo hani bagra Maharaja 184 ni pore tini bini busu klaiwi bini thwi tabuk phano tongwi bo raja ni thwi se hinwi. Tai chwng joto baksa khe chwng tini protest rally ma khlai ha. Hambai. ধন্যবাদ। প্রথমে ধন্যবাদ। আজকে আমরা 7ই ডিসেম্বর তিপ্রা মথা মহিলা সংগঠন এবং যুবক সংগঠন মিলে আজকে রতনপুর বাজারে একটা আমরা বিক্ষোভ মিছিল করতে বাধ্য হলাম। আমরা দেখেছি গতকাল 12 জুন অমরপুর চৈসা মাইরাং, তিয়ারি মাইরাংতে আমাদের যে মহারাজা উপরে যেভাবে পুতুল, তারপরে যায় লাঠি চার্জ, আমরা এটা কোনোদিন মানে নেওয়া যায় না। মহারাজা কি ভুল করেছে, এটা পাতাল কইনাই জানে। অবশ্যই পাতাল কইনাই দোষ আছে এখানে। আমরা দেখি গত ডিসেম্বর 2016, ডিসেম্বর 16 তারিখে এখানে তারা কি জানি দিবস করতে বলে এই সময় একটা চক্রান্ত সৃষ্টি করলাম। তারপরে আমরা দেখে গেলাম, নেক্সট টাইমে এনআরসির জন্য মানুষ যেহেতু তাইনে আর দল ত্যাগ করে বিজেপি জয়েন করে এখানে সহসভাপতি হয়ে আবার গ্রামে গ্রামে আমাদের এডিসি ভিলেজতে ঢুকে মানুষের বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে। এটাকে মহিলারা আমরা দেখেছি মেনে নেওয়া যায় না। এ নিয়ে সব জায়গা একটা গুঞ্জন সৃষ্টি হয়েছে। এ নিয়ে কিন্তু মহারাজাকে চাপান এটা সিস্টেম নিয়ে, সিস্টেমে আমরা মানে নেওয়া যায় না। এটা নিয়ে আজকে আমরা বিক্ষোভ মিছিল এই করলাম এখানে রতনপুর এডিসি ভিলেজে। এখানে আমাদের সাথী ঋষিমুখ, বিভিন্ন তিপ্রা মথা এবং ওয়াইটিএফ মহিলা সংগঠন এখানে মিলিত হয়। আমাদের একটাই উদ্দেশ্য যে মহারাজার উপরে নেক্সট টাইম যদি আগামী দিনে যদি এভাবে যদি অপব্যবহার যদি করা হয়, তাহলে আমরা সঠিক সময়ে সঠিক জবাব দেওয়ার জন্য আমরা প্রস্তুত আছি। এবং মহারাজা কি ভুল করে থাকছে, এটা পাঠক কিনে জানে, কিন্তু আমরা দেখেছি সারা পৃথিবীতে একটা মহারাজাকে সম্মান দিয়ে থাকে। আমরা দেখলাম লন্ডনে পর্যন্ত মহারাজাকে একটা রয়্যাল ফ্যামিলির তরফ থেকে মহারাজাকে ইনভাইট করে এখানে ভাষণটা আমরা দেখতে পেলাম। কিন্তু আমরা দেখছি, আমরা এখানে বলতে চাই না এখানে কে বা কারা কোনো একটা ব্রিটিশ পার্লামেন্টে কোনো ভাষণ রাখতে পারেনি, তাহলে অবশ্যই আমরা বোঝা যায় মহারাজা সত্যি রাস্তাতে আসি বলে তো আজকে এই মহারাজাকে ইনভাইট করা হয়েছে। এ নিয়ে কিন্তু আমরা মহিলা এবং যুবক সংগঠন তিপ্রা মথা আমরা দুখ লেগিয়ে মহারাজাকে যেভাবে অপব্যবহার করছে বিজেপিরা, এটা সব পাতাল কইনার চাল বলে আমরা মনে করা হয়।